Bienvenue bandeko na chaîne nabiso Anglais facile to pe Lingala to English. Lelo tokolobela verbe to go. To pe kokende. Na français aller. Go. La kisi kende. So na lobi I am going. Et là ici, nazali kokende. I am going. Nazali kokende. Tupemba ngoloba. I'm going. I am going. Me nanzela pa basonde khomba. I'm going. I am going. I am going. I am going. Nazali kokende. I am going home. Nazali kokende ndako. Topena mukuse olia koloba I am, akoloba I'm going home. I'm going home. Nazali kokende ndako. Go kende. Going kokende. I am going. Nazali kokende. I am going home. Nazali kokende ndako. I'm going outside. I'm going outside. I am going outside. Nazali kokende libanda. I'm going outside. I am going outside. I'm going outside. Nazali kokende libanda. Parce qu'on a question, mutako pose question de mutako tunayo. Where are you going? Where are you going? Where are you going? Where are you going? Ozali kokende wapi? Where are you going? Where are you going? Hey, where are you going? Hey, ozo kende wapi? Siko, na posé question, na otang la phrase o boy bisanga na commentaire sur l'accent. Mr. Jani Wele is going to play football. Mr. Jani Wele is going to play football. Now, l'opinion. Boebi déjà, I am going. So, l'accent going. L'accent go, kende. Going, kokende. I am going, nazali kokende. Siko. So, in a lobby, Mr. is a monsieur. Mr. Jani Wele is going to play football. Et l'accent. Boebi sanga na commentaire, na ozela yango. Mr. Jani Wele is going to play football. Alors, boebi sikoyo verbe to go. Tope kokende. Mingi tomo la moso iba to bakei ko somba biloko. Barotunai for here or to go. Pona kolia awa ou bien okende nango. Yanga to ba mingi to go. Bien mutaroyo atala ni mo pese bilo kolia epsio na mango to go. Alors, boebi neni a utilisé verbe to go kokende. See you à la prochaine. Kobo sanate, au liker et puis au aimer vidéo nabiso et puis au s'abonner à la chaîne YouTube nabiso et puis la chaîne TikTok nabiso au isa kombo moko Lingala to English, anglais facile, Lingala to English. Alors see you à la prochaine, bye.